Ibá Rohingya Vision News. Aijja 9 tarík Epril 2014, budbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottú Rohingya hóboror surkí. Arkanor mazé fazzator cikar boinné dé insani hamdordi tonzim ókkolore hefazot gorí zaibo hoi hókumotor elan. Koum hótom karwaittú basaibálla edde nosoli koumor sinnore hefazot goríbálla Malaysiar Rohingya somajor apil. Cóktor mazé fazzat goríya ókkole Rohingya sa saman ókkol diyé furat. Rohingya ókkolore security force e mara dóra gorí thiañ wosul. Hóboror kúlasa. Arkanor rajdán Ekkafot 2014 Marcor 26 tarík edde 27 taríkot NGO ókkolor uore hamla goijjé dé inore takid gorí baade hókumotor torfottú intezam gorí zaibo dé inor babote elan goijjé. Wakiya yíanor babote Ekkafot 2014 Marcor 26 tarík, 27 taríkot UN edde dec bidecor NGO ókkolor hañsari ókkol, gudam ókkol edde gór ókkolore dhái bandi hangama gorí nuksan goijjé dé inor háñsa notija nilibálla, kanun mozin rosefan karwai goríbálla, endilla wakiya ainda no fán edde UN edde dec bidecor tonzim ókkol loi mili intezam baráibar moksod loi President Office ottú 28 tarík Eprilot Cimar naib wozir U Maung Maung Ung ore chairman banai takidor dhái bandi moidanot zai takid gorá baiyé. Elannamar mazé takid goríyar report mozin Bormar manúic gona census ore decóitta hodune kobul no gorí goijjé dé hortalot Ekkafor fottí górot muzahabi buta ókkol lagaiyé dé endilla Malteser International e keriya loiyé dé hañsarito hañsari keriya diyé dé girose nizor icca loi buta lagaiyé. Endilla horkotin decór kélafot etolla Malteser niyom mozin bidecóitta Miss Wenidentone cada dilor sáte buta kúli féla baiyé. Yíanore uskai doiya ókkole decóitta ókkolor dilot andaca aiyé fán gorí mamala dhoóñr goijjé buli hoi leikké. Malteser Internationalor Miss Denton Bormar mazé 1993 lóti ai Bormar decóitta ókkolor faida ofán modot goríbar zimma ada gorí aiccé. Zibáye Buddhist muzahabore yó kodor goré ar talim ó hásil goré. Buddhist muzahabi butare attiyacari goríbar honó moksod nái buli hoiyó leikké. Arkanor mazé zimma ada gorédde UN edde NGO hásti hodunor uore decóitta ókkole andaca goijjé ar nabiccaci yó goijjé. Ei woktot muzahabi butare cada dilor sáte kúli lofélaiyé dé yíanor uore decóitta ókkole andaca goríyene uskai di Ekkafor mazé UN edde NGO ókkolor hañsari mazé estemal gorédde sa saman ókkol táke dé gór, gudam ar sa saman, gari inore hamla goríyene nuksan gorí féillé. Ekkafor mazé hangama gorí nuksan gorónor zoriya UN edde dec bidecor NGO añárar uar 14 uan hañsari, 16 uan gór, 15 uan gudam, 14 uan gari, diyan but, 29 uan duduk gari edde hañsarir estemal gorédde sa saman ókkol Borma thiañ 430 lak thiañr edde American 4 lak 30 házar dolaror nuksan gorí féillé. Hangama gorédde ottót elakar edikar ókkole wokto mozin hefazot gorí nofaredde yíanolla nuksan bicí óileyó bidecor zimma ada gorédde hásti ókkolore hefazot gorí faijjé dé yíanolla honókkan zokomi no buli hoi leikké. Ehón hókumotor torfottí Ekkafor mazé baki asé dé UN edde NGO tonzim ókkolor bidecor hásti ókkol, insani hástir hefazot, hañsari edde góror hefazot, zimma ada gorédde hamor hefazotore rosefan gorí zaibo dé yían elan goijjé. Ekkafottí Rengun zagói hoijjé dé bidecóitta hásti ókkol hefazotor sáte ar motta hamot ai fare fán zimma loiyene modot gorí zaibo buli hoiyó elan goijjé. Arkanot insani hamdordi modotor intezam gorédde UN edde dec bidecor NGO ókkol agoddilla hefazotor sáte edde biccacor sáte ham gorí fare fán morkozi hókumot edde Arkanor elakar hókumote mocora gorí furafuri hefazot gorí zaibo dé endilla milizuli intezam ókkol barái zaibo buliyó elan goijjé. Ar mamla óibar fúañti fúañti elakar hókumote hefazot goríbattí homi accíl de lot faigiyé de étalla ainda nofan edikari ókkole de hefazoti intezamore barái di zaibo. Ar morkozi hókumote emarjensi halotot modotot dái joldi amol gorí zimma di zaibo de yíano elan goijjé. Akérottí Aikkafot UN edde dec bidecor NGO ókkolore hangama gorí nuksan goijjé de ínot camil asé de hosúrban ókkolore ar hangama ofan no de hóbor uskai di eksulluk goijjé de ítarare tuwai dóri kanun mozin seza di zaibo hoiyó elan goijjé. Gelde hailla Malaysiar rajdán Kuala Lumpuror mazé Rohingya Samaj, Rohingya Arakanese Refugee Committee, RARC, Ethnic Rohingya Committee of Arakan, ERCA, Rohingya Ulama Council in Malaysia, MUR edde Rohingya ókkole mili UN or zimma loi goredde Bormar manúic gona sensasot Rohingya ókkolore bad diyé de yíanot cántir sáte hortal gorí afsus zahér goijjé. Bormar manúic gona sensas ibá 30 bosór baade intezam goríbolla mouka faiyé de. Malaysiat asé de Rohingya samaj ókkole Amerikar embasidar, Briticor High Commissioner, Fransor embasidar, Raciar embasi, Chainar embasi, European Unionor embasidar edde United Nations Development Programor ere zai zaiyéne apil namaiyó pec goijjé. Ar hortal gorónor moksod midiyar muntiyó boyan goijjé. Hortalor intezam ibá hás gorí RARC torfottí program coordinator Muhammad Sadek, ERCA ttí chairman Muhammad Rofik edde MUR or torfottí president Ustad Jabere sordari goijjé. Embasi ókkole diyé de apil namar mazé Bormar manúic maribar age edde dec tobá goríbar age hefazotor hókum dibolla Arkanot United Nations peacekeeping or zimma loi joldi defaraibar babote United Nations Security Council ore zor diya zouk hoi leikké. Dusra nomborot, yá soledde Bormar manúic gona sensasore joldi tiya gorai bekanuni Bangali nam kobul goradde iín hótom gorí sensasot dec bidecor niyom mozin Rohingya ókkolor nizor nosoli koumi nam loi noiya sensasor intezam gorí fare fán Bormar hókumotore rosede endilla sip diya zouk hoi leikké. Tisra nomboror mazé UNFPA, DFID edde oinno modot goróiya dec ókkole dedde sanda ókkol basaiyéne sensasore kobul nogoríbolla edde Bormar nosoli koum mani cántir sáte, izzotor sáte, insani kodor edde hókor sáte guzara gorí fare fán behosúri hefazot sára edde modot sára Rohingya koumore Bormar nosoli koum wafes mani luwa zouk ar hefazot gora zouk hoi leikké. Apil nama ókkolore háñt zagar mazé asé de embasi ókkolore foóñsai di baade kamiyabir sáte hortalore hótom goijjé. Gelde hailla Coktor Mog samajor mazé nas edde ganar zibbat óiye. Ere Mog samaj ókkole naiccé, gaiyé ar nicaiyó goijjé. Wafesir mazé dhái bandiyéne hamla goróiya ókkol Cuelaing farar Rohingya sasamana ókkol furat diyé. Gana zibbat diyé de ere zedún gana gaiyé, gana iín bekkún Rohingyar kilaf, Musolmanor kilaf edde Musolman ókkolore naforot goré de lofzo ókkol loi gana leikké de iín. Gana iíne Musolmanor samajore báñgibolla edde Musolman ókkolore maribálla zor diyé. Gana zibbator mazé nicá gorí wafesor mazé Cuelaing farare furat dibálla zu goijjé. Cuelaing farar mazé Musolman ókkol seton accíl de yíanolla gór duar furat di nofare, ziín muntí lot faiyé iín furat diyé. Ítara muntí boijjar keror kuñijja lot faiyé de ibare furat di féille. Ei zaga ókkolor mazé dec bidecor NGO edde midiya ókkol no tákonor zoriya hóbor baáre neilte bicí muckil óiye. Ziyánor zoriya Mog samaj ókkolor harkotore duniyaiye no zaner. Mongdor doine Cokpendu mazé asé de gañtir security force ókkole Ataasir farar Rohingya ókkolore dóri maradóra goríyene bolazuri tiañ foicá wosul gorér. Security force ókkole farar zimmadar U Cho Singor ziyór zamai Sótul uddá mili Mubarekor góror mazé cápa maijjé. Ere Bangladecor sim kard estemal gorí mobail asé buli hoi ilzam lagaiyéne bolazuri 1 lak tiañ gunári loiyé. Ar maradóra yó bicí goijjé. Mubarekor mali halot bicí norom de yíanolla 40,000 tiañ di faijjé, ar hodún bañc kini raikíl de iín bandá diyéne 60,000 tiañ, bekkúne milai 1 lak tiañ di suri aiccé. Bazaror hásil tule de Soiyod Kasimore yó bazaror mazé cántir zimma ada goredde woktot dóri féille.